Les globus, va falloir rendre l'argent. À force de vendre des mirages, même le ciel demande les comptes maintenant. Ils ont peint des horizons pour endormir les vertiges humains. Mis des chiffres sur l'invisible comme des menottes dans les mains. Mais plus la nuit tourne au-dessus de moi comme une bête disciplinée, plus j'ai l'impression que leurs récits servent surtout à nous éloigner. On me dit que la terre file vite dans un désert sans frontières, mais les océans restent calmes comme des miroirs dans l'atmosphère. On parle de force invisible pour maintenir les mers entières, comme un illusionniste habile qui détourne les yeux de la scène première. Polaris reste figé pendant que la voûte entière défile, comme un clou planté dans l'obscur où les constellations s'inclinent. Chaque nuit ressemble à une horloge gravée dans une matière ancienne, pendant que les experts vendent l'infini comme une croyance quotidienne. Le soleil glisse au-dessus des hommes comme une braise disciplinée. Pas besoin d'imaginer des milliards quand les cycles sont déjà tracés. Je vois surtout des courants, des flux, des spirales qui s'organisent, comme si le ciel respirait selon des lois qu'aucun discours ne vulgarise. Ils veulent qu'on répète sans regarder derrière les rideaux, qu'on accepte les réponses avant même d'ouvrir les yeux sur le tableau. Mais plus j'observe le monde, plus le récit perd en profondeur, parce qu'une vérité solide supporte toujours qu'on la questionne sans peur. Les marées montent comme des poumons reliés à un cœur invisible, une pulsation lente qui revient avec une précision presque impossible. Et eux parlent d'attraction lointaine comme d'une formule sacrée, pendant que les eaux suivent peut-être des lignes qu'on refuse de tracer. Les anciens bâtissaient des pierres comme des antennes vers les hauteurs, des flèches dressées dans le ciel pour écouter le langage des profondeurs. Aujourd'hui on rit des symboles depuis des fauteuils bien rangés, mais leurs monuments ressemblent parfois à des machines oubliées. Le vent, les courants, les orages, tout semble relié dans la même danse, comme des engrenages cachés derrière les décors de l'apparence. L'océan pousse le ciel, puis le ciel revient caresser les vagues, une boucle silencieuse que les livres résument avec des phrases vagues. Je veux voir par moi-même avant de plier devant leurs cartes, parce qu'un homme qui doute dérange ceux qui vivent dans le théâtre. Ils appellent ça science quand ça rassure leur récitation, mais une vraie recherche accepte aussi la contradiction. Les étoiles scintillent comme des points vivants dans une immense membrane, pas comme des soleils perdus dans des distances qu'aucun homme ne constate. Chaque constellation traverse les siècles sans perdre son architecture, comme des balises suspendues dans une structure beaucoup plus pure. On gave le peuple d'images cousues pour calmer les imaginaires, puis on traite d'insensé celui qui veut mesurer la lumière des sphères, comme si poser des questions devenait déjà une menace, parce qu'un cerveau qui s'éveille échappe vite au récit qu'on place. Ils veulent des certitudes simples cachées derrière des mots compliqués, des foules qui applaudissent avant même d'avoir vérifié. Mais moi je continue de lever les yeux quand le ciel tourne au-dessus des villes, parce que les récits trop parfaits finissent toujours par montrer leurs failles. Le ciel tourne au-dessus des hommes comme une horloge qu'on maquille, pendant qu'on vend l'infini à des foules qui ne regardent plus les aiguilles. Moi je vois surtout des frontières cachées derrière la poussière des étoiles, comme si le firmament gardait encore des secrets qu'on refuse qu'on dévoile. M3, je bois des morceaux du firmament avec Alois I19. M3, ils disent que tout dérive dans un vide impossible à saisir, mais chaque cycle revient avec la précision d'un vieux souvenir. Et plus j'observe la voûte tourner sur ses rails invisibles, plus j'ai l'impression qu'on vit dans un système fermé, parfaitement lisible.